Analyse spectrale de l'Occident. Nous vous invitons à écouter Les blasons du corps féminin par Serge Jouet avec Robert Porte et Jean Topard. S'il est vrai, comme on l'a dit plus d'une fois, que la France du XVIe siècle évoque irrésistiblement un homme de 30 ans debout dans le soleil, nous en trouverons sans surprise l'exacte correspondance dans ce portrait, un peu oublié pourtant, que Marguerite de Navarre trace en 1532 du roi François Ier son frère. De sa beauté, il est blanc et vermeil, les cheveux bruns, de grande et belle taille. En terre, il est comme au ciel le soleil. Cet homme-là, si bien planté sur la terre et qui sait regarder le ciel sans perdre l'équilibre, c'est bien l'homme de ce temps, dont le charme fut l'accord trouvé ou retrouvé entre l'âme et le corps, et qu'il exprime partout, comme il le vit, dans une sorte d'innocence malicieuse, avec une subtilité encore toute fraîche et vigoureuse, qui n'exclut point la grossièreté. Vers le ciel, Dieu et religion. Sur la terre, femme et amour. En un mélange inextricable, cela emplit tous les esprits, tous les écrits, tous les arts, tout le temps et la guerre elle-même. François Ier, à travers Marguerite, pourrait fournir encore ici l'exemple le plus naturel en cette délicieuse histoire, la 5e de la 3e journée de l'Heptaméron. Avec le sourire le plus amusé et le plus drôle, le jeune roi nous est montré séduisant de bons religieux et les édifiant par les pieuses oraisons qu'il ne manquait pas de faire, chaque nuit, en la chapelle de leur monastère, qu'il avait choisi comme le plus court, le plus commode et le plus discret chemin vers un rendez-vous galant. Montaigne, un peu plus tard, ne sentira déjà plus la chose ni comme elle est faite, ni comme elle est dite. Mais avant que Marguerite de Navarre ne compose ce Décaméron à la française et inachevé qu'est son Heptaméron, l'un des premiers ouvrages de dame de notre littérature, étonnant répertoire de tous les cas, de toutes les histoires vraies d'amour possible et impossible, invariablement suivies, des plus roides aux plus pures, de débats et commentaires auprès desquels nos actuels courriers du cœur font très piètre figure, encore qu'ils en soient souvent des indignes et inconscients héritiers. Avant qu'autour de la parfaite amie d'Antoine Hérouette cristallise ce qu'on a appelé la querelle des femmes. Avant le dialogue de l'infinité de l'amour de Tullia d'Aragon à Venise. Avant le débat de folie et d'amour d'une autre dame de chez nous, Louise Labbé à Lyon. Avant la grande crise des débats et dialogues autour de l'amour, où le platonisme, récemment introduit, admis ou contesté, préféré ou ajouté au christianisme, platonisme un peu bon à tout faire, sert de passage, et dans les deux sens, de l'amour humain à l'amour divin. Avant donc toute cette littérature plus ou moins lente, profonde et compliquée, aussi différente d'elle que peuvent être pierres dures, pointes et diamants extrêmes de fine poussière, apparaît, comme une curiosité très singulière, une sorte de bouquet de feux d'artifice, l'étonnante série des blasons du corps féminin. Cette petite aventure très précieuse dans nos lettres et unique, mais qui rassemble si bien les richesses poétiques du XVIe siècle et lui ressemble aussi, c'est Clément Marot qui l'a provoquée. En exil à Ferrare, pour de graves raisons religieuses qui marquent, après l'affaire des placards, les années 1535-1536, Clément Marot s'ennuie. Et entre deux rencontres avec Calvin peut-être, il écrit le blason du beau Tétin. Qu'est-ce au juste qu'un blason? Nous reprendrons ici les termes de M. Albert-Marie Schmitt qui sont parfaits. Un blason, c'est par essence un poème qui vise non pas à décrire, mais à évoquer, parmi les créatures d'un monde esthétique, dont le poète est l'artisan tyrannique, une chose, une couleur, un contour, une notion, dédaignant d'user d'une gamme de correspondances et d'analogies qu'il tient pour arbitraires, il se flatte pourtant d'être perçu par tous les sens du lecteur. Extérieurement, il s'accommode de l'allure d'un charme, d'une litanie, d'une kyrielle, d'une incantation, harcelant l'objet qu'il veut transposer et manifester dans un univers absolu, en lançant contre lui
une suite d'apostrophes savamment variées et volontairement monotones, il le captive, il s'en saisit, il l'enserre, il le ligote peu à peu dans les mailles d'un filet d'or, au timbre pur, qui devient son secours métaphysique, sa cage perpétuelle, sa défense contre le temps. L'art du blason, pratiqué par Clément Marot sur le beau Tétin, eut un succès prodigieux. On blasonnait déjà depuis plusieurs années, et de bien diverses choses. On n'avait pas pensé à tout. Le poème est le signal d'une célébration du corps féminin comme il n'en fut jamais et jamais plus ne sera. De la racine des cheveux jusqu'à la pointe des orteils, les poètes se partagent sans perdre un détail les plus grands et les moindres des charmes féminins. Et il semble qu'ils n'épuiseront jamais la multitude des trésors dont Marot a inauguré la recherche. Il n'y a si gentil esprit qui n'ait inventé ou écrit quelque chose à l'honneur du corps. J'entends des membres de dehors, tant que plusieurs qui s'y sont mis pensent que rien n'y soit omis. Chacun a fait blason honnête depuis le pied jusqu'à la tête. L'un la gorge, la main, la bouche, l'autre le lieu où nul ne touche, l'oreille, le front, les cheveux. Il n'est pas le poil des deux yeux qui naît son blason de quelqu'un. Toutefois, si s'en faut-il un, c'est le petit ongle poli, l'ongle qui a bien mérité que son honneur soit récité. Spontanément, une sorte de tournoi s'organise. Les poètes envoient à Ferrare et leur blason, que Marot soumet courtoisement à la duchesse Renée. Et ils jugent ensemble qu'entre tous, c'est de Maurice Sèvres le blason du sourcil qui est le meilleur. Sourcils tractifs, en voûte fléchissant, trop plus qu'ébène, ou jet noircissant, eau fort jetée pour ombrager les yeux quand ils font signe, ou de mort, ou de mieux. Sourcils qui rend heureux les plus hardis, et courageux les plus accouardis. Sourcils qui fait l'air clair, obscur soudain quand il fronçit par colère ou dédain, et puis le rend serein, clair et joyeux quand il est doux, plaisant et gracieux. Sourcils qui chassent et provoquent les nus selon que sont ses archers tenus. Sourcils assis au lieu haut pour enseigne, par qui le cœur son vouloir nous enseigne, nous découvrant sa profonde pensée, ou soit de paix ou de guerre offensée. Sourcils, non pas sourcils, mais un sous-ciel qui est le 10e et superficiel, où l'on peut voir 2 étoiles ardentes, lesquelles sont de son arc dépendantes, étincelant, plus souvent et plus clair qu'en été chaud, un bien soudain éclair. Sourcil qui fait mon espoir prospérer, et tout à coup me fait désespérer. Sourcil sur qui amour prit le portrait, et le patron de son arc, qui attrait hommes et dieux à son obéissance, par triste mort ou douce jouissance. Ô sourcils bruns sous tes noires ténèbres, j'ensevelis en désirs trop funèbres ma liberté et ma dolente vie, qui doucement par toi me fut ravie. Formé à Lyon, où il reviendra après quelques voyages, Maurice Sèvres n'est pas encore l'auteur de la difficile Délie et du plus redoutable microcosme qui ont retrouvé, après 3 siècles d'oubli, des admirateurs décidés et comblés. Son principal mérite n'est encore que de passer pour avoir identifié et retrouvé le tombeau de la Laure de Pétrarque. Son triomphe au tournoi des blasons l'impose, et lui vaut les charges souvent éprouvantes de poète officiel, auxquelles il se soustrait, une fois son amour mort, pour se livrer aux délices de la vie solitaire. À Ferrare, il avait envoyé 5 blasons, tous très beaux et bien faits, dont nous écouterons encore celui-ci, la larme. Larme argentine, humide et distillante, des beaux yeux clairs descendant coille et lente dessus la face, et de là dans les seins, lieu prohibé comme sacré et saint. Larme qui est une petite perle, ronde d'en bas, d'en haut, menue et grêle, en aiguisant sa queue un peu tortue, pour démontrer qu'elle lore ses vertus quand, par ardeur de deuil ou de pitié, elle nous montre en soi quelque amitié,
Car quand le cueur ne se peut décharger du deuil qu'il a pour le tôt soulager, elle est contente ici hors de son centre, où en son lieu joie après douleur entre. Larme qui peut, ire, courroux, dédain, pacifier et mitiger soudain et amollir le cœur des inhumains, ce que ne peut faire force de main, humeur piteuse, humble, douce et bénigne, de qui le nom, tant excellent et digne, ne se devrait qu'en honneur proférer, vu que la mort, elle peut différer et prolonger le terme de la vie, comme l'on lit au livre d'Isaïe. Ô liqueur sainte, ô petite larmette, digne qu'aux cieux, au plus haut, on te mette, qui l'homme à Dieu peut réconcilier quand il se veut par toi humilié. Larme qui apaise et adoucit les dieux, voire éblouit et baigne leurs beaux yeux, ayant pouvoir encore su plus grand chose, et si ne peut la flamme en mon cœur close diminuer, et tant soit peu éteindre. Et toutefois, elle pourrait bien teindre la joue blanche et vermeille de celles qui son vouloir jusqu'ici me scelle. Ô larme épaisse, ou compagne secrète, qui sais assez comment amour me traite, sors de mes yeux, non pas à grand plein seau, mais bien descends à gros bruyants ruisseaux, et tellement excite ton pouvoir, que par pitié tu puisses émouvoir celle qui n'a commisération de ma tant grande et longue passion. Bonaventure des Périers sera maintenant notre prochain exemple avec son blason du nombril. Non qu'il soit le plus agréable ou le mieux venu, mais pour son étrangeté, et parce qu'il rassemble d'une manière frappante, bien précieuse pour nous, quelques-uns des thèmes qui marquent le plus le caractère de l'époque. Singulièrement, la bizarre rêverie où le plonge la seule considération de l'ancienne cicatrice. Cette remontée à l'origine des âmes, et l'évocation, comme toute naturelle, de l'androgyne primitif, le pauvre homme fainéant. De Bonaventure des Périers, ce sont bien sûr les nouvelles des récréations et joyeux de vie qui sont surtout restées vivantes pour nous. Mais c'est certainement un poème de ce genre, et bien davantage le très curieux et très hardi Cymbalum Mondi, qui ont compté à l'époque, et d'abord pour lui-même, s'il est vrai que l'abandon où il se trouva réduit pour l'avoir osé, le conduisit au désespoir et à la mort. Petit nombril, milieu et centre, non point en seulement du ventre, entre les membres enchâssés, mais de tout ce corps compassé, lequel est souverain chef-d'œuvre, où naïvement se décoeuvre l'art de l'ouvrier qui l'a orné, comme un beau vase bien tourné, duquel tu es l'achèvement et le bout, auquel proprement cette grand chaîne d'or des dieux, tenant au haut nombril des cieux, fut depuis par eux attachée et petit à petit lâchée. Petit nœud, qui des mains divines, après tout le reste parfait, a été le dernier fait et manié tout fraîchement, duquel, très heureux touchement, la douce mémoire récente tant se satisfait et contente, qu'à peine à ton plus grand ami te veux-tu montrer à demi, mais te retire tellement que tu ne parais nullement, de peur que pollu tu ne sois, si l'humain touchement reçoit, qui en toi le divin efface. Ô l'ancienne cicatrice de la rogneur douloureuse, que déité trop rigoureuse fit jadis au pauvre homme fainéant, animal sans fiel ni venin, lequel, contre toute pitié, fut divisé par moitié et fait d'un entier trop heureux deux demi-corps trop langoureux, qui depuis sont toujours errants, et l'un l'autre partout qu'errant, en grand désir de réunir, n'était le honteux souvenir de la divine cruauté, qui, nonobstant leur loyauté, les vient si fort effaroucher qu'ils ne s'oseraient approcher pour rassembler leurs créatures, quand ils se trouvent d'aventure. Sinon, quelquefois, en secret, où ils dégorgent le regret qu'ils ont de la perte indicible, essayant, s'il serait possible, que leurs nombrils, ensemble mis, devinssent un, de deux demi, comme ils étaient, premièrement, avant leur désemparement. Ô nombril,
dont l'aise parfaite gît au demi qui te souhaite, lequel jamais ne sera aise que franchement il ne te baise en remembrance singulière de l'union jadis entière, où se peut trouver justement l'heureux point de contentement. Au royaume des blasons aussi, les premiers seront les derniers. Nous avons gardé pour la fin le premier modèle de tout le reste, le père de toute la blasonnerie du corps féminin, le tout joyeux blason du beau Tétin de Clément Marot. Tétin moulé, plus blanc qu'un œuf. Tétin de satin blanc tout neuf. Tétin qui fait honte à la rose. Tétin plus beau que nulle chose. Tétin dur. Non pas tétin à voir, mais petite boule d'ivoire, au milieu duquel est assise une fraise ou une cerise que nul ne voit, ne touche aussi, mais je gage qu'il est ainsi. Tétin donc, au petit bout rouge. Tétin qui jamais ne se bouge, soit pour venir, soit pour aller, soit pour courir, soit pour bâler. Tétin gauche, Tétin mignon, toujours loin de son compagnon. Tétin qui porte témoignage du demeurant du personnage. Quand on te voit, il vient à main une envie de dans les mains de te tâter, de te tenir. Mais il se faut bien contenir d'en approcher, bon gré ma vie, car il viendrait une autre envie. Ô Tétin, né grand, né petit, Tétin mûr, Tétin d'appétit, Tétin qui nuit et jour criait « Mariez-moi tôt, mariez !» Tétin qui t'enfles et repousse ton corsage de 2 bons pouces. À bon droit heureux, on dira, celui qui de lait t'emplira, faisant d'un tétin de pucelle, tétin de femme entière et belle. C'était Les blasons du corps féminin par Serge Jouet, avec Robert Porte et Jean Topard.